ete wan tori fu Anansi. Anansi nanga Ma Akuba ben e libi. Anansi abi 12 pikin. Èn un sabi taki Anansi gridi. A ben wani nyan ala den pikin nyan. Ma Akuba no ben man nanga a pina moro, so meki a go wroko. Dan ala dei Ma Akuba e bori supu gi den pikin. Moi supu. Kawbonyo, fowru. Dan Anansi e luku a sani. Dan Anansi go na wan lukuman. Dan a taigi a lukuman taki: Ma Akuba e bori, ma a e gi den pikin moro furu nyan moro en. Betre a lukuman meki Ma Akuba siki, dan a e go poti Ma Akuba na at'oso. Dan so wantu wiki psa, Ma Akuba bigin siki. Korsu, korsu, korsu. Anansi taki: We Ma Akuba, a siki disi, solanga yu no go na datra, yu no e go betre. Èn di mi ben aksi datra, a taki yu mus kon na at'oso. Ma san yu denki? Anansi prakseri taki ala den nyan di Ma Akuba bai furu na oso, dan en wawan e go nyan a nyan. Ma di Ma Akuba ben sabi a sani disi, dan a go na Ba Tigri. Dan a taigi en taki: Ba Tigri, luku, someni nyan mi poti na oso fu mi bori fu mi kan nyan. Ma Anansi taki yu mus go na at'oso. A go ferteri datra fa mi e siki. Dan Tigri taki: No sari, Ma Akuba. Mi e go leri yu wan koni. Dan Anansi tyari Ma Akuba go na at'oso. Dan Anansi e bori. Ai, a nyan. Ma now Tigri go wan dei na fisiti. So a si ala den sani. Dan Tigri taki: Wakti, mi o puru a fasi dati gi Anansi. Dan a dropu wan oli ini a patu pe Anansi e bori. Te Anansi e bori, dan a patu e kisi futu, a e lon gwe na at'oso. Wan dei Anansi bori moi meti, ala sani. Dan Anansi taki a e go nyan wanten. Ma di Anansi opo fu go puru a patu na faya fu poti ini en preti, dan Anansi si a patu e lon gwe. A patu lon, a lon, a lon, a go na at'oso. Ma Akuba nyan, a patu lon kon baka na oso. Na so ala dei a sani e psa, ala dei a sani e psa. Anansi ati bron, a taki: Suma e plei mi a plei disi? Ala dei te mi bori mi patu, a e lon go na at'oso. A no abi no wan koni fu a sani disi. Fa a nyan saka kmopo, nomo a patu kisi futu. A patu e lon. Anansi e luku a sani go, a e luku a sani kon. Anansi taki: Now dan mi e go puru Ma Akuba na at'oso baka. Meki a kon na oso. Dan wi e go si fa a sani e go. A dei di Ma Akuba kon na oso, Anansi bori, a saka a patu, a si a patu sidon. A patu no lon. Now Anansi taki: Yu sabi, Ma Akuba, yu no abi fu go na at'oso moro. Tan na oso, dan mi sa bori, dan yu sa nyan. A so Ba Tigri kisi Anansi, puru a fufuru gi en.